Ngimoya wamandla. Amandla ngalana kufuneka uncede unqobe emhlabeni. Ngimata awuthusa ngoro. Angeke uThixo akunikeze umoya wamandla. Udima ke ka unetsa moya wamandla. Kodwa uzojika wohlulwe zizinto zehlabathi. Empa uhlolwa ke dintho tsa lefatshe. Kufuneka ukuthi xa uphuma namhlanje Ukamile hore ha o tswa mtsatsing. uyazi uba uphathiswe amandla. O tsebe hore nkisitswe amandla. Uthi xa ungena kwi-interview Ha o kena i-interview. ubize amagama O athathu bitsa mabitso a mararo. woyise ufumane lo msebenzi. Ufumane mosebetsi oo. Uthi xa ungena emotweni Ha yakho o kena dikoring tsa hao. ubize amagama Bitsa athathu. mabitso a Uthi mararo. xa ukhusele xa udrayiva. Udima o boloke. Uthi xa ufake i-application yendlu Ha o kenya application ya. ubize amagama athathu. Bitsa mabitso a mararo. Thina sakhuliswa ngaloo nto Lona re hodisitswe ka ntho. ukuba isitixo samandla kaThixo Hore senotlolo sa matla Modimo ngamagama athathu. ke mabitso a mararo. Makathi nokumntakwenu uyakufowunela Ha re ngwaneno o founela. before uyiphendule laa fowuni Pele o soka o ubize amagama athathu. o bitse mabitso a mararo. Usikhusele ukuba ungapheli uhleba O nomntakwenu etsetsa hore o ska seya le ngwaneno. because umoya oyingcwele Hobane moya o umoya halala. osibambayo basengenzi into ezimbi. Wa re tshwara hore re ska ra kgona ho etsa. Umoya oyingcwele Moya o halalela. umoya we-restoration Moya wa hore o kgutlise dintho. kumele ukuzirestora to le nto uThixo asidalele yona. O re kgutlisetsa ho ntho eo Modimo a re Xa bopileng. uThixo edala umntu Ha Modimo a na uthi masenze umntu ngemfuza nangemfana o yethu, re ha re etse motho ka tshwana le rona. meaning the purpose yokuba uThixo asidale Kelello ya hore ho etswe motho ukuba sifuze yena. hore re tshwane le yena. Xa simfuza Ha re uThixo tshwana le Modimo. sizocinga njengecinga, Re tla nahana jwalo ka sizothetha re njengebethetha, tla bua ka sizokwenza re njengesenza. etse jwalo ka Bathi abantu xa bebona thina ha ba bona rona. bazoba bambonile Ba be uThixo ba bone Modimo. because uThixo Hobane Modimo ngaye umoya oyingcwele ka yena moya o halelang. uyabusa ngaphakathi Wa kwethu. busa ka hare ho rona. Ithi iBhayibhile E re Baebele he. wenjenje uThixo ukulithanda Re ihlabathi ntse tjena Modimo le rata le wancama unyana a wakhe, nehela ka morao. meaning ukuba thina simfuzile O bolela uThixo rona ha re futse Modimo. masilithande A ihlabathi. re rate lefatshe. Xa silithanda A re ihlabathi rata lefatshe. sizosebenzela uba maliphathwe ngabantu abanamoya Re tla kaThixo sebeletsa hore le tshwarwe ke batho ba nang le moya because wa Modimo. abantu abanomoya Hobane kaThixo batho ba nang le moya wa Modimo. banovelwano ngesikhalo Ba na sabantu. le kutlwelano le kallo ka Abantu abangenayo umoya ba kaThixo sena moya wa Modimo. noba icrime iphezulu kangakanani, Yabe hore crime noba imisebenzi ayikho, yabe imisebenzi noba yayo. abantu bakhala kangakanani, but isikhalo sabantu Impasello sa batho. asibachukumisi. Ha se ba But nkingi. umntu onomoya Ba kaThixo motho ya nang le moya wa Modimo. isikhalo sabantu siyamchukumisa Siyamunka. because isikhalo sabantu siyamchukumisa uThixo. Siyamunka Modimo. Masisebenzele uphathwa ngabantu abanenhliziyo O kaThixo. tshwarwa ke batho ba nang le pelo ya Modimo. Sinechance xa kuphela unyaka, Re na le chance ya ho fela xa selemo. kuyovotwa, Ha re ya vote. xa kuvotwa end of the year, Ha re vouta. yitest kum nawe mntakwethu Ke test ho nna le ukuba wena. simephi na Hore re kuThixo, eme kae ho Modimo. because umntu ohamba noThixo Hobane motho a tsamayang le Modimo. ivoti yakhe izohambiselana nengqondo kaThixo. Vote ya hae e tla tsamaisana le kelello ya But Modimo. umntu ohamba nge-ideology ezikhoyo emhlabeni Motho a tsamayang ka uzojonga ii-ideologies eziresonator naye, O tlo sheba di-ideology tsa avote tsamayang according to ka those yena. ideologies. A vote ka ho ya ka But di-ideology umntu tsena. omele uThixo Empa motho ya nang le Modimo. uzothi njengoba kuvotwa Jwalo ka ho vote. uThixo uthe ATM, Modimo ha itse 80. nam ke ndizothi ATM Ntho o tla re ke na le 80. because ithi neBhayibhile. E re Baebele. Ndiyakhumbula umpostile entloko xa isifundisa Moapostola hlooho ha uthi akukho kugwetywa hore ha hona kahlolo. kwaba kuKristu inkosi Bao ba uKristu. abahambi ngokwenyama. Ba sa tsamayeng ka nako. Ithi xa ihamba laa tekisi E re ha e tsamaya. ithi nina E re jwale lona. anikwe inyama Ha le yo namela. ukuba Hore. okunene ngaphakathi kwenu kumi umoya kaThixo. Ho be ho eme moya wa Modimo. The question is, Potso he ke xa kulaa voting booth ha o le vote. ngowuphi lo moya uzobe ephezu kwakho? Wo fi moya ka lo modimo wa hao. Ngumoya wakho Ka be ke moya wa hao. okanye ngumoya Kapa kaThixo? ke moya wa Modimo na. Because umoya wakho Hobane moya wa hao.
ngulo ozothi ndifuna ujonga imanifesto. Ukabata ushaba ni But manifesto. umoya kaThixo Umoya wamuthini. lo uyimpilo, lona unobomi, ngulona uthe ATM. Wo uyithen ATM. So yithi xa usiya kula voting booth How you voting? uyazi ukuba Uthini? kubantu benyama ujonga imanifesto, but kubantu bakaThixo ulalelwa ilizwi uba lithini na. Khumbula dadewethu, khumbula mfowethu, inye into esiyizele apha enkonzweni lilizwi qha. Ngemini yakho yokugqibela uzobizwa, awubizwa ngemanifesto, ubizwa ngelizwi. Namhlanje umpostile akamisanga manifesto xa ithethe nabantu bangasekhoyo, umise ilizwi. Ukuba uziqhelisa ukwenza ilizwi nangemini